YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, жакъа дие бицине бокьаралдасан буго гӀелмиялда тӀасан. Жинда Аллагь гурхӀаяв, жиндир Аллагьас мунагьал чураяв ГӀасаса МухӀаммадил, рахӀимагьуллагь, гьединго Аллагьас жиндир гӀумру халат гьабияв ГӀусман-хӀажиясул хӀакъалъулъги цо кӀиго рагӀи абизе бокьун буго дие. Диналъул вацал, ГӀасаса МухӀаммад гьавуна 1937-абилеб соналъ Квехъо МухӀаммадил абулев гӀалимчиясе. Гьев Квехъо МухӀаммад вукӀана жинди гӀелмуялъе изну бугев чи. Кин букӀара абунани, ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу, Дибирасул МухӀаммадица росулъ рагьун букӀана мадраса. Гьеб мадрасалда дарс кьезе тун вукӀана гьев ГӀасаса МухӀаммадил эмен, гьесда цӀарги МухӀаммад букӀана. Гьесие гӀелмуялъе изнуги кьун букӀана Дибирасул МухӀаммадица. Гьединго гӀелмуялъе изну кьурав чи вукӀана цоги гьенив, ХӀажиясул МухӀаммад Дибирилан абун. Гьевги гӀелму малъизе тун вукӀана, гьевги ГӀасаса МухӀаммадил имсул мугӀалим кколев вукӀана гьев ХӀажиясул МухӀаммад Дибир, рахӀимагьумуллагь. Аллагьас гьезул, Аллагь гьезда гурхӀаги, Аллагьас гьезул мунагьал чураги. Имсухъ цӀалана ГӀасаса МухӀаммад, махӀалабиги цӀалана, жалалги цӀалана имсухъ. Гьеб гӀелму цӀалун лъугӀун хадув, гьев хӀукуматалъул тӀаде цо бугеб заман бугелъул, чанго нухалъ, доб заманаялъ, КГБ-ялъ, НКВД-ялъ ахӀана ГӀасаса МухӀаммадил эмен, щай дуца росулъ ругел гӀадамазда гӀелму малъулебилан абун. Щай дуца дурго васасда гӀелму малъулеб абун. Гьев живго бахӀарчияв чи вукӀана гьев ГӀасаса МухӀаммадил эмен МухӀаммад. Гьес абула къахӀиса бачӀараб НКВД-ялъул чагӀиязда, жинца цогидал чагӀиязда гӀелму малъиларо, ва амма жиндир васасда гӀелму малъи диц жинца тезе гьечӀилан абун. Гьедин 20, 22 сон бараб мехалъ, махӀалабиги жалалги цӀаларав чи вукӀана ГӀасаса МухӀаммад. Гьелдаса хадуб гӀелму тӀалаб гьабун, къватӀив вахъине ккана гьев росулъ, гьел хӀукуматалъул васацаги течӀого, гьединго НКВД-ялъул чагӀияцаги течӀого, хӀалтӀизе вукӀине. Рии-риидал къадал гьарун, хасо-хасало гӀелму цӀалун, гьедин захӀматаб къагӀидалда цӀалана гьес гӀелму. Гьес гӀелму цӀалана лъарагӀазул росулъ Дургелиб. Гьес гӀелму цӀалана Атлан авулалда, цӀар букӀана цебе Сталин авул, Сталин авулалде хьвадун, рахӀимагьуллагь, кӀудияв гӀалимчи ЧӀохъа Халидихъ. Гьелда хадуб гьес анлъго моцӀ бана ГьоцӀалъ, къуддиса сирругьу, ХӀажияс МухӀаммадида цебе. Анлъго моцӀ бан гьениса нахъе вачӀун, Буйнакскиялда вукӀана ГӀасаса МухӀаммад. Гьенив ХӀажияс МухӀаммад хадуги вачӀун, кӀиабизеги мун лъугьа вачӀине бегьулилан абун, ГьоцӀалъе ХӀажияс МухӀаммадица вачана ГӀасаса МухӀаммад гӀелму цӀализе вукӀине. Гьеб заманалъ гьесда дандчӀвана Къелеса ГӀусман-хӀажиги. Гьездаго цадахъ ГӀасаса МухӀаммадица гьенив вачана СагӀаду-хӀажи, Багълъа КӀудиясул вас, Багълъа КӀудиясги витӀун. Жиндие бокьун буго ХӀажияс МухӀаммадидасан цо дарсниги цӀализе, щай абунани гьев тӀарикъаталъе изну бугев чи вугелъулилан абун, абулеб букӀанила Багълъа КӀудияс, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго. Гьенив вукӀана КъулецӀмаса ГӀабдуллагьги ПатӀиги абун рукӀана чӀахӀиял чагӀазеги цӀар рокьулел, гьелги тӀад рещтӀунел, Аллагьас жидер мунагьал чураял лъикӀал чагӀи Буйнакскиялда ругел, гьезул вас. Гьевги вачун вукӀана дове ГӀабдуллагьил васги ГӀумар гӀелму цӀализе вукӀине. Гьезие дарс ГӀасаса МухӀаммадица цӀалулеб букӀана ГьоцӀалъ ругеб мехалъ. Школалде хьвадулел рукӀана СагӀаду-хӀажиги ГӀумарги. Школалдаса рачӀараб мехалъ дарсги цӀалулеб букӀана. Гьез бицунаан, гьанже ГӀусман-хӀажиясги бицунеб буго. ГьагъадигӀан хӀинкъараб замана жал ГьоцӀалъ рукӀаниги, гьоцӀалил жамагӀатал жал цӀакъ рахчанила. киданиги, лъиданиги бицинги бицичӀила, лъиданиги абизеги абичӀила, гьал къватӀиса рачӀун чай гьанир ругилан абун, гьитӀинацаги, кӀудияцаги, бихьинацаги, руччабацаги жал дор цӀакъ кӀудияб адаб гьабунила. Жал гъура комбинаталда хӀалтӀулел рукӀанила, ва Совет хӀукуматалъул хӀалтӀи гьабулеб букӀанила гъоба гӀарцул тӀагӀелал гьарулел комбинат букӀидал ГьоцӀалъ ва хӀалтӀун, ГӀасаса МухӀаммад къадал гьарун гьедин, мискинаб хъизанги букӀун, мискинаб къагӀидалда жаниб гьев кӀиго чияс гӀелму тӀалаб гьабуна. Ва ГӀусман-хӀажи, Аллагьас жиндие сахлъи кьеги, ГӀусман-хӀажиясул эмен ГьитӀинав МухӀаммад вукӀана, рахӀимагьуллагь, илан гӀалимчи. МухӀаммад ГӀариф афандиясеги жив цӀакъ вокьулев. Гъов Кудалиса Рамазанил МухӀаммад дилан вукӀана Шурав вугев гӀалимчиха, ГӀабдужалил афандиясул гӀелмиялъул устар, рахӀимагьуллагь. Гъосул вас Рамазан цӀоко къехь бакӀарулев чи вукӀана Хьаргабиб, КъахӀиб, доб закот контора бугеб мехалъ, закот база бугеб мехалъ. Ва МухӀаммад ГӀариф афандияс абулеб буго Рамазанида, Рамазанил МухӀаммадил вас Рамазанида, мун къелеве щванани ГьитӀи МухӀаммадида аскӀов айилан абун. Гьедин Рамазанидасан МухӀаммад ГӀариф афандиясул баракаталдалъун, чӀахӀиял чагӀазул бербалагьиялдалъун ГӀусманги ккана гьедин гъве Шуравеха Рамазанил МухӀаммадил гъве. Васан ккарал руго ГьоцӀалъе ХӀажияс МухӀаммадида аскӀов. Дие гьалдасан бицине бокьараб жо букӀана, диналъул вацал, ГӀусман-хӀажиги жиндир чӀахӀиял чагӀазул гӀелмуялъе изну бугев чи вуго гӀелму малъизе букӀине. Щай абунани, гъосда гӀелму малъана, гъоси дарс щвана ХӀажияс МухӀаммадасан, гъоси дарс щвана ТӀидиса кӀудиясдасан, къаддасаллагьу асрарагьум. Гъоз тадрис гьабизеги тӀамуна гъол, гӀелму малъилаги абуна. Гъоб гӀелмуялъе ижаза ГӀасаса МухӀаммадихъги букӀана, ГӀусман-хӀажиясухъги буго. Гъоз гӀелму малъизе чӀахӀиял чагӀаца гъол тӀамуна. ГьоцӀалъа нахъе вачӀун хадубги, ХӀажияс МухӀаммад, къуддиса сирругьу, унтараб мехалъ, ГӀусман-хӀажиясул рагӀалде щвечӀеб гӀелму цӀалулеб хутӀараб цо тӀехь ГӀасаса МухӀаммадида абулеб буго, ХӀажияс МухӀаммадица, жинца дуда малъараб киниги берцинго ГӀусманил гьадаб цӀалулеб бугеб жо рагӀалде щвезабейилан абун. Гъос гьагъаб заманалъги цӀалулев вугеб мехалъги тадрис гьабизе букӀине ХӀажияс МухӀаммадица ГӀаса МухӀаммад тӀамулев вукӀана. ХӀасан афандиясул заманалда вукӀана ХӀариколоса МухӀаммадилан абун кӀудияв гӀалимчи, Хунзахъ махӀкамалда живги вукӀарав ЦӀадаса ХӀамзатида цадахъ, рахӀимагьумуллагь. Гьев ХӀариколоса МухӀаммад вуго ХӀасан афандиясе гӀелмуялъе изну кьурав чиха. Гьес гъосе изну кьунилан хъвалеги буго тӀахьазда. Гъов ХӀариколоса МухӀаммадица гӀелму малъарав чи вукӀана ХӀажияс МухӀаммадгиха, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго. Гьанже гъос гӀелму малъарал чагӀи ГӀусман-хӀажиги ГӀасаса МухӀаммадгиха. Гьанже ГӀасаса МухӀаммадица ГӀусман-хӀажиясде ХӀажияс МухӀаммадица абураб куцалъ гӀелму малъана, гъос абураб къагӀидалъ. Гьанже ГӀасаса МухӀаммад унтун вукӀун, гъосда бажаричӀеб мехалъ, ва унтараб заманалъ ТӀидиса кӀудиясухъе ун, ТӀидиса кӀудиясги малъана. Дида абулеб рагӀана имсуцаха ГӀасаса МухӀаммадица, жинда абуна ХӀажияс МухӀаммадица: МухӀаммадил, жинца лъалелда лъалелаги абуна дуда, лъаларелда лъаларелаги абуна. Гьебмехалъ жинил ккараб гъалатӀ батанани, мун жинда тӀаса лъугьайила абунгицин абуна гъос унтараб мехалъилан абуха. Гьединаб жо бицунев я гьединаб жоялдалъун тӀадегӀанлъи кӀодолъи къваригӀарав чи вукӀичӀо ГӀасаса МухӀаммадха. Гъос гъоб бициялъе гӀилла букӀана нижер гӀелмуялъул тӀалаб-агъаз гьабунгутӀи бихьараб мехалъ. Гъос рагъунги абулаан, цо чиясда лъараб жо БетӀергьан Аллагьас жинди гӀелму кьуна. Гьелдалъун шукру-реццги буго, амма нужеца гьеб тӀалаб гьабулеб гьечӀениха абунха. Гъолдаса хадуб Шурав вугеб мехалъ, Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, гӀелму дуца малъейилаги абун, вас СагӀаду-хӀажиясе дарс лъезе букӀине, кӀиго лъагӀелалъ хьвадана ГӀасаса МухӀаммад СагӀаду-хӀажиясул вакьад, жинда Аллагь гурхӀаги, КъулецӀмаса ХӀажимахӀанил гъове. Гъосдаго цадахъ ГӀали-афандиги вукӀана, къуддиса сирругьу, КъулецӀмаса. ГӀали-афандиги гӀелму ГӀасаса МухӀаммадидасан цӀаларав букӀана. Гьеб гьедин гьенив вугеб мехалъ, Сидикъил ГӀали-хӀажиясги ГӀаса МухӀаммадасан цӀалана гӀилму. Къура МухӀаммад-хӀажи вукӀана, рахӀимагьуллагь, ва ГӀабдубасирилан абун, Даргинасухъ цӀалулев, ва вугеб мехалъги ГӀаса МухӀаммадидасан Къура МухӀаммад-хӀажиясги цӀалана гӀилму. Шурагьи вугеб заманалъха. Гьединаб къагӀидалда чӀахӀиязул изну букӀиналдалъун, чӀахӀиязул амру букӀиналдалъун гӀилму малъана, малъараб куцалъ гьелдалъун баракатги щвана. Жакъа балагье, Шамил районалда рукӀа, къватӀихун рукӀа, ГӀасаса МухӀаммадилги ГӀусманилги тадбиралда, низамалда гӀемерав чиясе гӀилму щвана. Ансалтаса вукӀана ГӀисалав, рахӀимагьуллагь, кӀудияв бергьарав гӀалимчи, хвана гъов Кьерциса кӀиго соналъ цеве. Хасавюрталда вукӀана гъов дова мадрасалда, Хиргъуялъул мадрасалъул ректорлъун. Гъов чиги ГӀаса МухӀаммадихъ цӀалулев вукӀана. Гьединго жакъа Дагъистаналда ругел МагьдихӀажиясеги дарс ГӀаса МухӀаммадица лъуна, цо лъун батананиги, 10 лъун батананиги. МухӀаммадрасул, СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадрасул, жакъа нилъер муфти кӀудиясул кумекчилъун вугев. МухӀаммадрасулги дарс ГӀаса МухӀаммадица цӀалана, цо дагьаб заманаялъ цӀалун батананигиха. Гьел чагӀиязул баракаталдалъун Шамил районалда жакъа кинавниги чиясул мугӀалимлъун вуго ГӀусман-хӀажи. Аллагьас жиндие сахлъи кьеги, жакъадги тадрисги гьабулеб буго. Жиндир гӀумруялъул 60 сон бараб мехалъ хвана ГӀасаса МухӀаммад. Гьесул я гӀилму цӀалулеб, я тадрис гьабулеб къотӀараб заман букӀичӀо. Щай чӀахӀиял чагӀияца гьабилан абун амру гьабун букӀунха. Буйнакскиялда рукӀана лъарагӀал ГӀаса МухӀаммадихъ гӀилму цӀалулел. Гьел чагӀазе дарс цӀалулаан, гьезие кигӀан гьитӀинаб дарс цӀалулеб букӀананиги, кигӀан гьитӀинаб тӀехьалъул дарс цӀалулеб букӀананиги, щибаб дарсе хӀадурлъиги вукӀана, сагӀаталъ, кӀиго сагӀаталъ. Гьединаб тадбир-низамалда цӀалараб букӀана гъозул гӀилмугиха. Гъоб гьадин щураб букӀараб, бугеб, гьанжеги бугеб гъоб АрсанагӀалил мадраса, ва бугеб институталда ва завучлъун, проректорлъун вукӀана ГӀасаса МухӀаммад. Гьагъав вугеб мехалъги щиваб къойил дарс цӀалулеб, Къура МухӀаммад-хӀажиясул вац вуго ХӀамзатилан абун, цеве Манасалда имамлъун вукӀарав. Гьев гьабсагӀат ва росулъ вуго, гьев чияс Къура МухӀаммадил вац вукӀананиги, гӀилму ГӀаса МухӀаммадихъан цӀалана. ГӀабдулкарим-хӀажияс гӀилму ГӀаса МухӀаммадихъан цӀалана. Гьедин чӀахӀиязул баракаталдалъун, гьезул амруялдалъун гьес тадрисги течӀо, гьесдалъун гӀадамазе гӀилмуги щвана. Маккаялда вугев вукӀарав кӀудияв гӀалимчи, тасаввуфалъул агьлуялъул, жив жинди киналниги Маккаялда ругел гӀалимзабиги вагьабиялги мукӀурав чи вукӀана Сайид ГӀалавиялан абун. Доб ГӀалавияс гӀилмуялъе ижаза кьураб, ижазалъул кагъат гьабсагӀатги рокъоб буго, ГӀасаса МухӀаммадие кьурабха. Гьединал баракат букӀиналдалъун щвана гьел гьениб цӀаларал чагӀазе гӀелмуха ГӀаса МухӀаммадиги ГӀусман-хӀажиясухъги. Гьанже ГӀаса мадраса баялда тӀасан гӀемераб хабар букӀана щугоги анлъго соналъ базе ккола, базе кколайилан абун. Дов ГӀабдурахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьу, вукӀараб бакӀги букӀун, гъосул ракьги букӀун, гъоба базилан абун, гӀисерил жамагӀаталъ кӀудияб кумекги гьабун, жамагӀатги лъун бана мадраса. Гъоб мадраса балеб мехалъ, ГӀабдурахӀман-хӀажиясул кумек кутакабха, жакъад вализабазул чӀаго ругеб мех гуребги, къаддасаллагьу асрарагьум, хун ругеб накълулъун дуниялалъа ун ругеб мехалъ кӀудияб кумек букӀунеб буго. Гьада мадраса балеб бугеб заманалъ гъоб щай бицунеб бугеб? Гьадиналъул вацал, лъанусахъира МахӀмуд вуго, чӀахӀиял чагӀазеги вокьулев вукӀарав, жиндихъа гӀадамазе кӀудияб пайда бугеб полезный чи. Лъанусахъира МахӀмуда макьилъ вихьулев вуго ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьу. Гъосда абулев гъос, дуца абе, гьадаб ГӀасаб мадраса балеб буго, гьадаб мадраса гьаб бакӀалда бай, вилълъа жинда цадахъ абун, бихьизабулеб буго лъанусахъира МахӀмуда ГӀабдурахӀман-хӀажияс. Макьилъ гъов лъабнусго хира МухӀаммад ГӀабдурахӀман ХӀажиясдаги абулеб буго, къуддиса сирругьу, гьеб жо дов МухӀаммадида абизе ккелаха, ГӀасаса МухӀаммадида, гьаб дуца бихьизабураб бакӀалда байила мадрасайилан абунха. Гьанже гьагъаб жо нахъисеб къоялъ рогьарабго, вилълъуна лъабнусго хира МухӀаммад вай мочӀолъе. Дова гӀемераб гӀасерил жамагӀатги батула, балеб мадрасаги батула. ВахӀ, ГӀабдурахӀман ХӀажия жинда бихьизабураб бакӀалда балеб бугури гьаб мадрасайилан абун. Гьале гьагъадинаб тадбиралда, низамалда бана, гьабуна, ГӀасаса МухӀаммадил гӀумру ана, гӀелму малъулав вугеха. Гъосул чӀаголъи букӀичӀани, нижеда мадраса бан бажарилароан. Гъосул тадбирги низамги букӀичӀани, нижер гӀасерил жамагӀаталъул цолъиги рукӀа-рахъинги, тадбирги низамги букӀинароан, жамагӀатги росоги жинда бажарараб куцалъ дандеги бачана, гӀелмуги малъана, тадбир-низамги тана, гьабулеб куц хадусел рукӀинел лъималаздаги цогидал росдадаги малъана. Жив вукӀана цӀакъ гӀадатияв чиха, цӀакъ гӀамал-тӀабигӀат берцинав чи, жинда гӀадамал аскӀор рачӀунев чи, радалги, къадеги, къасиги, гӀелмуялъул суалал гьикъунги, цогидаб гьабунги, дида ракӀалдаса унаро дун гьитӀинав чи вугеб мехалъ. ЧӀохъа гуроха, кьохъа СултӀан МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, нижер рагъиде вачӀана, вачӀизе вачӀ гъос абуна: «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь», – илан кверги бачун, «МухӀаммадила, дуда жив лъалев вугищилан?» «Валлагь, лъачӀохъайила», – абуна гъос, жив кьохъа СултӀан МухӀаммад вугилан абуна гъос, цо нилъер районалъул бакълъухъ, цо цӀани къватӀире гъун, цо чӀван, ахикье рачӀарал цӀани къватӀиреги гъун, гъол цӀани росулъехун гъечӀого, гъоркьехун гъун, хӀебдехун гъун, гъура гъол чӀван ратан мех рецӀизе кколищ кколарищ абураб бакӀалда тӀасан, СултӀан МухӀаммадихъеги щун, дуреги щун, гьаниги щун, гъоб ГӀаса МухӀаммадица кьураб фатва, гъолъие гьабураб хӀукму, дуца гъоб кинаб къагӀидалъ гьабурайилан абун гьикъизе вачӀун ана гъов СултӀан МухӀаммад, Аллагь гурхӀаги киназдаго, гъоб ГӀасаса МухӀаммадица кьураб хӀукмуялда СултӀан МухӀаммадги разилъана. Гьелединаб къагӀидалда жагьиласеги, гьитӀинасеги, кӀудиясеги цӀакъ рекъезабулев чи вукӀана ГӀасаса МухӀаммад, диналъул вацал. Гъос гӀелму малъун тарал чагӀияца бихьулев вугьан нилъеда жакъа Дагъистаналда ГӀусман ХӀажиясдасан байбихьун, кинавниги чиясул тадрисги, кинавниги чи муфтияталда хӀалтӀулелги руго, цогидалги руго, Дагъистаналда гӀалимзаби руго, жодоца, жодода хӀукму къотӀунги бажарулеб, бокьараб къагӀидалда аскӀов вачӀарав чиясе жавабги кьолеб. Гьединго досул нухмалъиялда гъоркь гӀуцӀараб мадрасалдаги 25-30 гӀалимчи вуго жакъа Дагъистаналда гӀалимзабилан абизе регьулел, муфтияталда хӀалтӀулелги руго гьел гӀолохъаби, къвади-къвади имамлъуги руго, районалдаги руго, цогидаб бакӀалдаги руго, жодой гьесдалъун пайда щварал чагӀиха. Гъосул гӀумруялъул жакъа дица вас вукӀунилан абулев жо гуро, диналъул вацал. Жив гӀажаибав чи вукӀана гъов. Кинавниги чи хвезе вижаравги вугелъулха. Гьебмехалъ БетӀергьан Аллагьас хунилан абун абулев жо гуро, кинав чи хвезе ккола, амма гӀелму цадахъ имугъха захӀматаб жо. Гьелединаб къагӀидалда ана, вац, ГӀаса МухӀаммад, мун Аллагьасам чӀахӀиял чагӀазул амруги тӀубан, гьез гӀелму малъизе тӀадги къан, гьединаб тадбир-низамалда гъоб, гьанже гъоб божулев чиясеха, божуларев чиясе божичӀогоха, гъосие бицунеб жо гуро гъоб. Сабабги хъвалаан гъосха, цӀакъ гьитӀинаб лъимералъе, гьабураб лъимералъегун хъвазе хъвалароан. ЧӀахӀиял чагӀияца, бакълъухъа кӀудияс. Жегицин Нечаевкаласа кӀудияс цо чи витӀун вачӀана, дуда Шура-шагьаралда вугев ГӀаса МухӀаммад лъалищ? Гьесухъе абун, жинца витӀана сабаб хъвайилан абун. Гъос хъвараб сабабалъ гъосие ячине анкь хутӀарай, Туркменистаналде дуе лъутун, гӀагарлъиялда цадахъ лъутун арай чӀужу, гьев Нечаевалъ кӀудиясул амруялдалъун хъвараб сабабалъ тӀадюссунги ячӀун, гьев чиясе росасе ана, инарилан лъутун йикӀарай гӀаданха. Гьединаб тадбир-низамги букӀана гъосул. Кинаб къагӀидаялъ чи аскӀов вачӀаниги, чи рази гьави мурадги букӀана гьесул. Ва амма гьес абураб жо, нижеца лъималаца цӀа захӀматго гьабуна, гьелда гъовги цӀа рази вукӀинчӀо, гӀелму цӀали гуреб мурад гьесулги букӀичӀо, дуниялги гьесие бокьичӀо, гьебги гьес тӀалаб гьабичӀо, киданиги гьесул рокъоб телевизорги гьелда релълъараб цогидаб жоги букӀичӀо, тӀехь гурунани, тӀехьалде балагьун, сордоги рогьулаан, гьебмехалъ тӀехьалдаса жо бичӀчӀичӀого киданиги тарав чи гуро гъов. Бакълъухъа кӀудияс бицанилан абун щун буго гъосухъеха, ХӀасан МухӀаммадихъе. Цо нухалъ ГьоцӀалъе вачӀуна Бакълъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу, гьаниса эхе, ХӀажияс МухӀаммадги ватичӀо аскӀовги рокъов, гьав ГӀусманги ХӀасан МухӀаммадги рокъове гъожани вачӀараб мехалъ, ГӀусманги хӀалтӀизе ун кабинеталде, ва гъосда ватула ХӀасан МухӀаммад тӀехьал тӀаде балагьун. Хадув гъос гӀемераб бакӀалда бицун буго Бакълъухъа кӀудияс, жинда ХӀасан МухӀаммад ватанаха, цого жа, живго жиндаго тӀехьалде ваккун, 10-гӀан тӀехьги буго анцӀ цебе лъугьинилан абун. Гъоб гӀелму цӀалулеб заманалъ тӀахьал рукӀичӀелъулха, жинцаго хъварал, квералъ хъварал гъосул гӀемерисеб тӀарикъатал тӀахьалха. Гъоб дарс тураб дарс хъван. Мискин чи вукӀана гъов, унтарав чиги вукӀана гъов. Дида кӀочон толаро, 87-абилеб, 8-абилеб соналъ 2200 гъурущ гӀарац. 88-абилеб соналъ гьеб жо цӀа гӀемер гӀарац букӀанаха. Гьеб гӀарацги кьун, щура зарбу кӀиябго жалал босана гьес даргинасухъа. ГӀабдулмажидилан абун даргинав вукӀана, нахӀви-сарпалъе живги лебалав Губданиса, гьев вачӀана гъосухъе гъоб тӀахьалги росун, 2400 гъурущ лъаларо, 2200 гъурущ лъаларо. Гьеб жоги кьун, гьеб тӀехьалъухъ кьолеб жоялъе гьев цӀакъ барахщулев вукӀинчӀо, гьел тӀахьалги цӀа гӀемераб тӀехь данде гьабунги букӀана гьес. КӀудияв имсул рукӀаралда тӀаде, гьесулги цӀа гӀемерал рукӀана тӀахьалха данде гьарурал. Гъоб кӀудияв имсудаса нижер эмен гӀелмуялъе даги лебалав вукӀана, вукӀиналъе гӀела дица, букӀиналъе сабаб бицунеб жоха дица. Гъоб туснахъалъа хъварал кагътал руго дихъ. Дибирасул МухӀаммадица, лъалев чиясе лъаларесе бицунеб жо буго гъобха. Гъол кагътазда хъвалеб буго гъос: «Ле, МухӀаммадила, Квехъо МухӀаммадила, ха, кӀудияв имсда абулеб буго, дуца гъол хъвалел кагътал, гӀарабалъ хъварел байтал тӀад-тӀад руссун, проверка гьабун хъвай, дур гьеб хъвалеб жоялда жаниб ошибка бати жинди бокьулеб гьечӀо, гьаб туснахъ кутакаб бакӀ буго, вас МухӀаммад, гьанир гӀемерал цӀаларал чагӀиги руго, гьазда дур гъалатӀ батизе бегьулеб гьечӀо, алаталъулъ, нахӀви-сарпалъулъ рекъечӀого ккараб дур цо кӀиго рагӀи гьаз ккуна гьаниб. Гьез абуна дур, дуца веццулев вугев, дуца мударрислъун тун вукӀарав чиясул гьаб кӀиго ошибка батанилан абун, жинда гьез бихьизабунилан абун». ЯгӀсубияс жиндир кӀиявго вас Расулги МухӀаммадги, гьел кӀиявгоги гьев ГӀаса МухӀаммад инсухъе ритӀун рукӀана цӀализе. Гьезда гьаб пуланаб тӀехьалъул бакӀ гьезда бичӀчӀулеб гьечӀила, цӀидасан ахадеги рачун цӀалейилан хъвараб кагъатгицин буго Квехъо МухӀаммадихъе, Дибирасул МухӀаммадица. Гьеле гьединаб умумуз гӀелму малъарал чагӀиха, умуму чӀахӀиял чагӀиязул баракат щварал чагӀи, гьез амру гьабун малъарал чагӀи. ГӀусман-хӀажи балагье, жакъаги жив тадрисалда вугев, жакъаги жинда аскӀов вачӀарав чиясда гӀелму малъулев вугев. Жив гӀадатияв, жив гӀодове виччарав, жив камилав инсанха. Балагье, цо-цо гӀажаибаб жо бицине, ГӀусман-хӀажиясул вацгӀал вукӀана ГӀумар АсхӀабилан абун. ВукӀана, щив гьанжеги вугелъулха гъов. Гьев вукӀана милициялда хӀалтӀулев чи. Милициялъул УАЗикги бачун, туснахъалъ вачун, эхе-эхеде вачӀунев чи, ва рещтӀулаан гъов инсул ваха, ГӀумар АсхӀаб. Цо къоялъ гъва кӀалтӀа машинги лъун жанив вачӀана ГӀумар АсхӀаб кваназе кванан, гъос абулев ГӀаса МухӀаммадида: «МухӀаммадила, жив балагьулев цо сериал бугила, кино, дур гьаниб телевизорги гьечӀелъулила, жив къаси балагьичӀогищилаха вукӀине. Балагьизе бокьун бугила, щвелародай телевизорилан». Инсуца абулев гъосда ГӀаса МухӀаммадица: «Валлагь, щвела, ГӀумар АсхӀаб, вилълъая», – абун, мадугьаласул нуцӀаги бухун абуна: «ХӀажи МухӀаммадила, Хуталиса гъо Рамазан МухӀаммад вас вукӀана гъо. Хвана гъо мунагьал чурай ХӀажи МухӀаммадила. Гьав ГӀумар АсхӀаби киноялъул балагьизе бокьун буго. Кино лъугӀараб мехалъ рокъовги витӀи жанив виччаяв чи, чайги кье гьасилан абун. Жакъа гьагъадинха гьанже гьитӀинасдаги рекъезабун, кӀудиясдаги рекъезабун, хӀалги рекъезабун гьале гьагъадинаб тадбир-низамалда букӀунаан. Гьанже ГӀусман-хӀажи абун, гьанже ГӀабдулгъафурил МухӀаммадиде кинабго гӀелму малъарав чи ГӀаса МухӀаммад вуго, Бакълъухъ кӀудияс витӀизе витӀун. Гьеб мехалъ, гъов ГӀабдулгъафурил МухӀаммад вачӀарав, ГӀусман-хӀажи вачӀараб мехалъ, дов заманалъ телефоналги рукӀичӀелъул, гъозул гӀемерал суалал рукӀунаан. Хасалили сордо, рогьалил как бараб заман чанги букӀунаан, цере тӀахьалги лъун. Гьеб мехалъ цо-цо гъозде вагъизеги вагъулаан. ГӀабдулгъафурил МухӀаммадиде вукӀа, ГӀусманиде вукӀа, нуца шаригӀаталъул хӀукму тӀаса-масаго толеб буго, гьедин гьечӀо гурин нилъер имамзабацаги, чӀахӀиял чагӀацаги абунилан абун, гъозда. Гьединго ГӀабдулкарим хӀажияс гьабсагӀатги бицуна. Жинца кьураб хӀукму букӀа, жамагӀаталда бицараб жо букӀа, телефоналдасан жинде вагъулаан гъов, ле, ГӀабдулкарим хӀажи, дуца гьеб жо бицинал цебе цӀехейилан абун. Киданиги чияца кьураб суалалъе жаваб гьагъаб лахӀзаталъ кьурав чи вукӀичӀо. ТӀехьалдеги балагьун, мухӀканги гьабун, гъолъи накълуги балагьун, имамзабазул рагӀиги балагьун, Къуръаналъул аятги балагьун, хӀадисги балагьун, къиясги балагьун, кинабго гьагъаб тадбир-низамалда гурони жавабги кьолароан. Гьеле гьединаб тадбир-низамалда гӀелмуги малъун, гӀелму жинцаги цӀалун, гьелда тӀадги чӀун берцинаб къагӀидалда мадраса балаго, гьединаб къагӀидалда ана ГӀасас МухӀаммад гьаб дуниялалдаса 60 соналъул гӀумруялда. Аллагьас жиндир мунагьал чураги, мехалъ гӀелму букӀанищ абуни кутакаб. ЧӀахӀиял чагӀаца цӀалиги абураб, малъиги абураб, тадрисги гьабе абураб мехалъ, гӀелму цӀакъ кутакаб букӀана. ТӀидиса кӀудияс абунилан абун бицана. Хативилан вукӀана нижер, Хатив МухӀаммадилан абун кидаго ГӀаса МухӀаммадица дахъ вукӀунев, гъосихъ хъулухъ гьабулев чиха. Гъов вукӀиналъе гӀиллаги букӀана, гъосул эмен вукӀана, Хъвачил МухӀаммадилан абун кӀудиявха, кьварарав чи, доб заманалъе ГӀасубияв, туснахъалда вугеб мехалъ гьесда хадуги хьвадулев, гьесиги вокьулев чи, гьесул хур бекьулеб батананиги, хӀалтӀи гьабулеб батани, жеги ХӀасан-афандиясе рекьаризе унеб мехалъ, ГӀасубиясда цадахъ дир кӀудияв инсуца абулаан, ГӀаса МухӀаммадил инсуца живги вачунги вукӀанила цо нухалъ, ХӀасан-афандиясе хур бекьизе вукӀине къахӀилан абунха. Доб вирд босиялъул бицен гьабураб мехалъ, абулеб буго, абулаан кӀудияв инсуца, жинда абунила ГӀасубияс, дуца гӀелму малъе, вирдал нилъеца дуе цо дагьаб хадуб кьела, жеги мун гӀолохъанчи вугилан абун, гьагъадинай ХӀасан-афандиясухъа вирд босизил абун вукӀанила жив, ГӀасубиясухъа босулеб мехалъги, жив муридлъун дуца цо дагьаб мехалъ тадрис гьабе, мун тӀарикъаталде вуссун хутӀанани гӀелму дуца малъичӀого толилан абунха. Гьале гьагъадин абун, гьанже Хативасул бицунеб жоха, дов нижер дора росулъ ругел хӀукуматалъул васал коммунистаца, комсомолаца абулеб буго Бигавулас, мун Дибирасул МухӀаммадида хадув хьвадизе кканани, кидаго, мун гъосда хадув витӀула нижеца мунилан. Гъос абун буго гьеб тӀалаб гьабулев чи вугилан живилан. Гъосул вас вукӀана, рагъул гӀахьалчиха Хатиев илан абун, гьанже нижер гӀадамаздаги лъала ва дидаги лъала, гьанже ункъоялда хадув, 27, 28 соналъ хвана гъов. Аллагь жинда гурхӀаги. Гъос бицана, ТӀидиса кӀудияс живги вугеб бакӀалда абунила, унтара унтун вукӀанила дов. Гъос абунила, ле, ГӀасасул МухӀаммад, мун щураса эхеде ГӀасабе щвараб мехалъ, жиндихъе ваккичӀого мун эхебе унге, жиндир мун вихьизеги бокьула, жакъа Дагъистаналда гӀалимчи Кьохъал СултӀан МухӀаммадги мунгун гьечӀилан абун, абунила гъов ТӀидиса кӀудиясилан абун, гьеб Хативас бицараб жо бугоха. Гьеб мехалъ эмен вугеб бакӀалдаги абуна гъос, ГӀаса МухӀаммад вугеб бакӀалда чанго чиясдаха. Гьеле гьединаб гӀелмуялъул цӀакъ букӀана гьеб. ГӀелму тӀалаб гьабичӀого теялда ниж ракӀ бухӀарал руго. Щай абунани гъос инсул кутакаб тӀалаб букӀиндалха нижее тӀад кьолеб кӀваралъул. Нижеца тӀаса-масаго тана гъоб. Гьанже гъолда гьабизе гьечӀоха. Гьеле гьединаб къагӀидалда букӀана вас ГӀасасул МухӀаммадилги ГӀусман-хӀажиясулги гӀумру. Аллагь гурхӀаги вацгиназдаго, Аллагьас гьезда нахъе хутӀарав ГӀусман ХӀажиясе Аллагьас сахлъиги кьеги. Гьезда гӀелму малъаразеги Аллагьас гӀелму билълъанхъизабизе тавфикъ кьеги. Нилъер чӀахӀиял чагӀиязеги вализабазулги даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гьезул нухда цӀакъ вилълъарав чагӀи рукӀана гьев ГӀасаса МухӀаммадги, цӀакъ тарих, устарзабазул хьвада-чӀвади лъазе цӀакъ тӀалаб гьабулев чи вукӀана гъов. Гъов ГӀусман ХӀажигиха, асул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абила дица, муфти кӀудияв жеги гьал гӀадамал къабул гьабулелъе заман буго гъоб, муфтияс малъараб гьабиялъул кутак бицунеб буго. Лъахъ мадраса, гьадаб мажгитги бан, гьадаб мажгит рагьулеб бакӀалда, нужеца цониги чияс ХӀамзат афандиясул назму «Тавба» лъазабурав чи вугищ нужер цониги абураб мехалъ, гьадаб къоялъ, нахъисеб къо рогьалиде гьадаб назмуги лъазабун, жинца гӀелму малъулеб Айюбги, ГӀумарги, гъол гурел цогидал ругел рокъо жанив вачӀунев вуго ГӀусман ХӀажи, нужеда цун муфтияс абураб жо гьабурав чи вугищ нужер цониги ав. Щибил абун гъоз? Ва нужеда муфтияс абуна гури, ХӀамзат афандиясул «Тавба» лъалел чи вугищилан абун. Жакъа тавба нужее Таввабу РахӀимилан абураб назму бугилан ккола тавбаха. Гьагъаб жо ГӀусман ХӀажияс гьагъаб сордоялъги лъазабун, радалида гъози цӀалун буго. Гьале гъоб тадбир, гъоб низамалда, гъози гъоб киса щвараб? Гъози гъоб щвана ХӀажияс МухӀаммадасан, ХӀажияс МухӀаммадил устар ХӀариколас МухӀаммадасан, ТӀидиса кӀудиясдасан, Бакълъухъа кӀудиясдасан, гъол чагӀияз абурабги гьабун гъозда нахърилълъиналдасан щвараб буго гъози гъоб. Гьанже гъоб цӀакъ Нечаевкалъ кӀудиясухъе щвараб мехалъ, КъулецӀмаса ГъазимахӀанца абуна, ва нижер хатму цӀалулев Рамазан МахӀамдги хвана, нижеца гьанже хатму лъица цӀалилебил абураб мехалъ, ва аскӀов анила гъо ГӀасаса МахӀамдха. Ва гьав МухӀаммад гурищ вугев хатму цӀализе ав? Гьеб мехалъ, имма гъоз ГӀасаса МахӀамдица абунила Нечаевкалъ кӀудиясда: «КӀудиявил жинда бажаруларел, жинда хӀухьелги гӀоларел, жиндаги бажаруларин, бажаризабе», абунила гъос. Только отказ гьабизе бажарулареб хӀисабалдаха кьварун. Гьанже гъов жинго хурал унтарав чи вукӀидал, ГӀасас МухӀаммадха хӀухьел жо лъикӀ хӀалтӀулеб мехалъ жинца цӀалулаан, гьечӀонани аскӀов вугев тӀамулаан. Гьеб мехалъ гьеб динаб къагӀидалда гъов Нечаевкалъ кӀудиясги гъодин амру гьабун, гъодин гьабун, цӀалулев вукӀана гъос Буйнакский шагьаралда хатму салаватха. Гъодин данделъун, итри-хамизал данделъулеб къагӀида гъо мехалъ букӀичӀоха, данделъизе ресги букӀичӀелъулха. Гьадин цо-цо муридзабаца рокъо цӀалулаан, итри-хамиз балагьун салаватги гъобги. Гъодинаб къагӀидалда тадбир-низамалда бачанаха гьез гьаб панаяб дуниял. Гьаб нилъецаги, диналъул вацал, гӀелму тӀалаб гьабулев чияс киналниги чӀахӀиял чагӀияца жакъад балагье ГӀабдулжалил афандияс, къуддиса сирругьу, мадрасаги бан, мадрасалъе тадбир гьабулеб буго. Дов Бакълъухъа кӀудияс, Сидикъил ГӀали-хӀажиясул, къуддиса сирругьу, гъура, Къура МахӀмуд-хӀажиясул, ГӀасаса МухӀаммадил, ГӀусман-хӀажиясул гӀелму малъиялъул тадбир гьабуна. Инхоса кӀудияс, къуддиса сирругьу, киналниги чагӀазул тадбирги гьабун, доб Хасавюрт махъалда добехун, жидерго добе эхедехун гӀелмуялъе тадбир гьабуна. Жакъа муфти кӀудияс балагье, жакъад кинабниги гӀелмуялъе тадбир гьабулев вугеб. Гьагъаб жо чӀахӀиял чагӀияца гӀелмуялъе кӀвар кьолеб буго. Нилъги метер, диналъул вацал, мутагӀалимзаби, гӀелму тӀалаб гьабулел, нижеца бихьарав чияс бицунеб бугелъулха. Бихьарав чиясда гӀадин гъоб, нужеда рагӀарав чиясда гъоб бичӀчӀуларо. Ниж гӀадин хутӀичӀого рукӀине гӀелму тӀалаб гьабе, диналъул вацал. Гьеб мехалъ гӀелмуялъе бахараб жо гьечӀо. Доб ГӀаса МахӀанца хъвалеб буго кагъат, гӀемерал кагътал руго дол, дица гъосул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехь буго цо къватӀибе бахъизе, дирго кӀухӀаллъиялъ хутӀунха. Гъос хъвалеб буго, жив Дургели цӀалулеб мехалъ жиндир инсухъе гӀарабалъ кагъат, жив унтунги вуго, загӀиплъунги вуго, КигӀан дун загӀиплъананиги, дица щибаб къоялъ дарсги босулеб буго. ГӀелму дие бокьун гьечӀо гьаб хутӀараб жиндир гӀумру жагьлуялда, жагьиллъиялда инилан абуха. Гьагъадин доб нижер ГӀабдуллагьица, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандиясул заманалъ жив вукӀарав, ХӀасан афандияс алаталда, нахӀви-сарпалда цо-цо рекъечӀеб бакӀ бугищилан абун жинда тӀахьал цӀале абулев, ГьитӀинов МухӀаммадил, Аллагьасул кӀудияв вали, кӀудияв вали ГьитӀинов МухӀаммадил вас вукӀана ГӀабдуллагь. ГьитӀинов МухӀаммадил хӀакъалъулъ абулеб буго ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, ГӀасаса ГӀабдуллагьил макъам ГӀалиюнил Хавасиясул макъам буго, амма гьолокь вугев ГӀали-шайхасул макъам жинда лъачӀелха абун. ГӀалиюнил Хавас вукӀана кӀудияв Аллагьасул вали, гьесул макъамалда вугев чи вукӀана ГьитӀинов МухӀаммад. Гьесул вас ГӀабдуллагьица хъвалеб буго, дова тӀинди мутагӀиллъун вугеб мехалъ, хӀасабе, жин гъубаса тӀехь битӀейила абила инсуда. Гьединго нилъер шайих, халкъалъул шайих, жив хӀажи, жив Аллагьасул вали ГӀабдурахӀманида абила, ГӀабдурахӀман хӀажиясда жиндие дугӀа гьабейилан абун, тӀехьал тӀаде балараб мех жиндир нодо унтулеб бугила, жив жагьиллъиялъулъ хутӀичӀо вукӀине абун, гъосги абулеб буго, гӀелмуялъул чагӀазда гурони гӀелмуялъул къимат лъалечӀо, диналъул вацал. Нилъеца мутагӀилзабацаги цогияцаги гӀелмуги тӀалаб гьабе, гӀелмуялда гӀамалги гьабе, гьедин ниж гӀадин хутӀичӀого рукӀинеха. Аллагьас нижер мугӀалимха киназулго. ГӀусман хӀажиясеги Аллагьас гӀумру кьеги, сахлъиги кьеги. Муфти кӀудиясул амруялдалъун кӀиго лъагӀалил программа букӀана гьаб аспирантура рагьилалде Хасавюрталда Гъудоберес АхӀмадида тӀадкъан, гьаниб ХӀебда ГӀусман хӀажияс тӀадкъан, цоги бакӀалда къан, ГӀусман хӀажияс бищун цебе программаги лъугӀизабун, гьанже инсал чагӀазда лъугӀинабуна жинца щиб гьабилелин абун, гьагъадинаб къагӀидалда жо тӀаде босун чиясда гӀелму малъулеб, жигараб къагӀидалда жинда бажарараб жо гьабулев чи вукӀана ГӀусман хӀажиха. Гьедин цогидалги ха, диналъул вацал, жидеца гӀелму малъулел чагӀи. Аллагьас гьез малъаралда нахърилълъине Аллагьас нилъеда тавфикъ кьегиха. Гъов ГӀусман хӀажиги цӀакъ гӀадатияв, гӀажаибаб гӀамалалъул чи вуго, гьитӀинаб, жинда аскӀов вачӀарасул, гьитӀинасул, кӀудиясул, лъималазул гӀамалги рекъезабулевха, гӀисин лъимал рачӀананиги. Аллагьас гьезул цӀалараб хӀарп рикӀкӀун Аллагьас гьезие, малъараб хӀарп рикӀкӀунги Аллагьас гьезие даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يوزن يوم القيامة», къиямасеб къоялъ цӀала, «مداد العلماء بدم الشهداء». ГӀалимчиясул хъвараб щакъи, гьес хӀалтӀизабураб щакъи шагьидасул биялда данде цӀалила абулеб буго. Имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, цӀакъ бицун буго гьеб хӀадисха ИхӀяалдаги. Аллагьас гьезул гьабуралда, гьезда бихьараб гӀакъубалда релълъараб жаза Аллагьас гьабеги гьезие. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.